Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 9 tarík, 6 mac, 2021. Añí Nur Fattorkilla, ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Aziya bicí dicá dicár sóuwan point asé. Ziínot Rohingyalla bicí mozbut ó, bicí dicár faida ó, yián zeddúr foijjonto fari. Foila point óilde Mistar Nur Salam sáb, jazakallah khair. Dusra point óilde foindor kanunoré cóupok gorér Borma tenkor. Tesra point, Aung San Suu Kyi hórat mager. 4 lombor, cóta pointor mazé ASEAN olaye Bormalla honó faida nogorér. 5 lomboror mazé 1971ot Bangladecor Bangali hoiyóre duniyat ziín aiccíl, murdare hofon di no fare. Aziya dec óiye dé, tará hoçé foóñiccé goi. Gorib aiccíl dé. Bormattú Rohingya, Bangalottú Rohingya kene ikká dar, kene ikká dar, kene decor udu dar, kene Malaysiar udu dar. Mamala. Aziyar hotát iín. Foila cúrur pointor mazé zibá uggúa gonda der gondar uggúa video ya, Rohingyar history hísabe ARNOr president Nur Salam sáb, jazakallah khair. Allar mazé aró toufik douk, lamba gorí óiyar douk. Golot óiye dé óile Allar mazé maf gorouk. Ziyán koumolla faida ó, maincé thaimor uore yían goré, óite fare yíanor zoriya bout burai ó. Allaye zane. Duniyar mazé kiyóre ki nofa nuksán di nofare, zedún ó, Allar torfóttu ó. Mogor insánore ekkán legam diyé. Hían Allaye hébo solile Allar zimmar uore, nosolile bondar zimmar uore. Akolor solim estemal goitté hoiyé. Ze ekkán video Rohingyar ókkole de asé, anewala zin nosol asé, nosol híine zanibólla bóliyoré ze video gán lamai diyé, aró endila Rohingyar document olla bóliyoré óite fare aró cót cót íbar hañsé asé. Rohingyar zedún murubbi ókkol asé, salaki gorí, yián óilde salaki. Añárar murubbi ókkole salaki goríyoré zodi ei cis ín anewala ókkololla bóliyoré, anewala nosololla bóliyoré, sodeka hísafe ze honó halotor uore sóafor niyote zodi di zargói dé óile, sobsete betar ajor óite fare Allaye tuáñre honnánte hon cis loiyóre jonnotot de. Subhanallah. Allaye gobul gorouk bas. Toi cissán guñça koumottú bicí faida óiye. Aññí moriyum, tuñí moriba, tuáñr fute ze aibó dé, hítara fúniyoré faida goríbo cis yíanoré. Kiyá? Añárar ficottú uggúa Mogor bosonot hoó dé, ducmon honnúa, dustó ducmon hoó dé. Bicí koribi zibá asé, íba óilde dustó yó, híba ducmon ó. Íba Moge hoó dé. Tóile hítara añáráre dustó yó bóli tháre, ducmon ó bóli tháre. Kuaicca mari faillé ducmon, mari no faillé dustó ói zaigói. Hétolla e ducmon híballa bóliyoré añáráttu cis íbar bicí zorurot asé. Fottí zone zanon nan, buzon nan, buzí lon nan. Hétolla tara ze zeddúr fare, ze zeddúr fare, cis híinoré kamel goríyoré, hoóiyoré, zodi se anewala añárar nosol generation aiyér dé ítaralla zodi kissú gorí diyé dé óile aró bicí behétor bála. Ítara sodeka hísabe faibó Allattú. Hono hotókkonot ki cis loiyóre Allar mazé hare ki cis loiyóre jonnotot de yían Allah behétore zane. Mogor cis ín guñça koumolla di zaibó dé hétolla guñça koumottú faibó sóab. Koume dua yó goríbo. Tóile aró bicí bútore hotá ókkol hoiyé dé, historyr bútore ki hoó dé, añárar nosol bái nosol Arkanor zobinor uore baicca óite frouza foijjonto kile guzoijjíl dé Arobi huruf, Rohingya zuban. Kende Arobi huruf Rohingya zuban loiyóre añára nosol bai nosol soliyóre e foijjonto añára foijjonto cisiba foóñiccái di. Alhamdulillah. Hé sular mazé héçe zibá koum, oinno koum táileyo, hítoro Arobi hurufór mazé lekíto dode. Oinno koum ziín táito, híino Arobi hurufór mazé lekíto. Kiyólla? Falastínor mazé zaicó, Israile Arobi hotá furfurai hoór. Israile Arobi hotá furfurai hoór. Ítarar iskulor mazé Arobi lekér forér ó dode. Decór mazé zibá rosmi táke, híba loiyóre sole duwa. Híba sola de. Te endilla ehóno duniyair mazé cis ókkol asé. Ze decór ze language kafer táke de, oinno koum táke de, hé koumolla e koum kafer, e koumolla e koum kafer iriya. Hé koume yó language íba foré. Hétolla e Arkanor zominor uore zibá Kurani hurufór leká asé, íba loiyóre. Bout kiyé zodi hoó, íba añárar noó, hoilé Kuran kiyá foró? Kuran íba tuáñrar né? Kurani huruf tuáñrar né? Asé de noó né? Íbar uzu kiyal goillé Allar mazé óite fare asmani zuban. Allar mazé jonnot dit fare. Ekkanottún ekkanotte. Subhanallah, Allah beggúnore kobul gorí louk. Goró oinno zubano foró de hítarare hono añára en no hoir, no foijjó. Kiyá, Borma fonná no fori né? Borma fonná no fori né? Dec iánot táiballa buli óre Borma fonná fora foijjé de no né beggúnotte? Zará foijjé eriya. Hétolla oinno zuban foró de hítaro ki no? Mana nai. Oinno zuban foillé mana nai. Zaráttu mone hoó tará foró, lekin asól zibá asé íba bec gorí foró. Zibá din duniyai dinuware kontrol goré. Arkanor mazé 95% Kuran Córif fora manúic. Kuran Córif foijjó de óile híbare tuáñtte buzíte furite ahsan, tuáñtte abar modorasát gola goi no foribó. Yián barbar hoói de. Folana uán no foijjó, mana no gorí. Yá tuáñr morzi óiye de óite goilé foró. Hindustánot zaiyóre Kerela forér, Malaysiat zaiyóre Malaysiar gín forér, Indonesiat zai, Cinat zai, Cinar fonná forér, koume ki no forér né? Fori faribó. Mana har asé? Elóm foríle bála. Lekin nizor gúa ekká bec gorí foró. Duniyaittú faida, híba loiyóre Kuran buzí faró de óile jonnotot zaite yó ahsan. Yián barbar hoói. Híyar baade zai, ehón aró zoruri cis ókkol ziín roiyé, eçe onora foijjonto foóñsai.